సరౌండ్ రైట్. ఇప్పుడు మనం దీని పర్ఫార్మెన్స్ చూద్దాము. దీని సౌండ్ టెస్ట్ నేను నార్మల్ మైక్లో రికార్డ్ చేశాను. సో మీకు అంత ఫీల్ రాకపోవచ్చు, కానీ దీని యాక్చువల్ సౌండ్ మాత్రం చాలా బాగుంది. You can't escape the shock, the terror of Werewolf by Night. Tonight, it is every hunter for themselves. Good luck. I'll be rotting for you. But one of you is a monster, masquerading as one of our own. I can't wait to find out what breed of evil you are. You wanna see this, darling? Please don't do this.